Ҫӗршыври регионсен бизнес-климатне лайӑхлатмалли майсене тишкереҫҫӗ. Предпринимательсене ӗҫлеме мӗн чӑрмантарать, ку тата ытти ыйтусене ӑнӑҫлӑ инвестици климачӗ патне илсе ҫитерме пулӑшакан 100 утӑм конференцире сӳтсе яврӗҫ. Вӑл Мускавра иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Конференцие Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан субъектсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем влаҫ тата бизнес хушшинчи ӑнланулӑха, регион, федераци шайӗнче те пӗр-пӗринпе тухӑҫлӑ ӗҫлессине сӳтсе яврӗҫ. Тӗп условисенчен пӗри – бизнеса ҫул-йӗр уҫса парасси. Предприятисемпе организацисем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ экономика та аталанать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Канашлура республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри инвестици проекчӗсене еплерех пурнӑҫа кӗртнипе паллаштарчӗ. Йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Бизнеспа влаҫ хушшинчи ҫыхӑнӑва тата та тухӑҫлӑрах тӑвасси пирки каларӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл улттӑмӗш. Чӑваш Енпе ют ҫӗршыври инвесторсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.